Sursum Corda. Poème ayant remporté le Grand Prix de poésie, décerné par l'Académie française en 1885. Haussez-vous sur les monts que le soleil redore, et vous prendrez plaisir à voir plus haut encore. Un jour, saisi du mal terrible qui nous ronge, du découragement universel, amer, à l'heure où le soleil sous le flot d'or se plonge, un poète songeait, l'œil fixé sur la mer. Il domptait le désir d'épancher sa souffrance en des chants remplis d'un enivrant poison, de maudire à grands cris la dernière espérance qui, trompeuse, erre encore au bord de l'horizon. S'interdisant la plainte, il eût voulu se taire, rester, comme ce soir, à contempler les flots, et croire, malgré tout, qu'il est un grand mystère, que notre âme verra quand nos yeux seront clos. Mais le rêve incertain, qui calmait son supplice, n'endormait point en lui l'ardente charité. De l'angoisse éternelle, il se sentait complice, s'il n'apportait au monde un mot de vérité. Bien étrange était sa démence. Quoi, pensait-il, lui, par des vers, lorsque rien ne se recommence, rajeunir le vieil univers? Dans notre main sèche et ridée, la coupe du songe est vidée, pour le triomphe d'une idée qui lutte encore de notre temps. On apaisait même la gloire, inscrire en vain nom dans l'histoire. Quel plaisir cru et dérisoire, tout s'estime en denier content. Et l'art aussi suit la fortune. Allons, poète, allons, debout. Laisse la morale importune et songe à flatter notre goût. Nous sommes las de tes névroses, triste rimeur aux airs moroses. Ton rôle est d'effeuiller des roses sur le front de l'humanité. Quitte ton accent de prophète, viens prendre part à notre fête. Descends de ce sublime fait où t'es placé l'Antiquité. Ainsi, dans l'abîme du doute, bruissait un écho railleur. Sombre lutte que l'on redoute, on en sort bien pire ou meilleur. Et le poète à l'âme austère, malgré l'angoisse solitaire, rêvait d'entr'ouvrir à la terre des chemins nouveaux, éclatants. Essor tragique, une hirondelle ainsi voudrait à tire-d'aile entraîner sa race infidèle, qui ne croirait plus au printemps. Soudain, dans l'ombre d'eux sa demi descendue, crêpe léger, voilant l'immensité des eaux, une voix du rêveur troublé fut entendue, pure comme la brise à travers les roseaux. Lente, elle s'élevait du côté de la terre, si distincte, malgré le grand bruit des flots noirs, qu'elle couvrit bientôt leur tumulte et fit taire, au cœur qui l'écoutait, le plaintif désespoir. Elle disait « Oh, toi, plié comme l'arbuste, quand, près de le briser, souffle le vent des mers. Poète, lève-toi, ta douleur n'est pas juste, car, moi, je n'ai jamais trouvé les cœurs amers. Puisque tu veux conduire et relever les âmes, puisqu'un désir ardent d'idéal t'obséda, prends ma voix, prends mon nom, mes rayons et mes flammes, et jette alors bien haut ton cri, Sursum Corda. Tu verras qui résiste ou seulement recule, quand je ne serai plus le grand motif humain. Poète, oh, viens alors t'asseoir au crépuscule, seul, les yeux en pleurs, et le front sur ta main. Elle se tut, croyant à l'erreur d'un beau songe. Lui, fils des songes d'or, il dit, « Qui donc es-tu » Un dieu, mais ils s'en vont.
L'homme a mis son mensonge dans la bouche des dieux. N'es-tu pas la vertu? Sous quel nom t'invoquer? Réponds-moi, doux fantôme, que ton accent est pur. Où donc l'ai-je entendu? Es-tu femme? L'espoir t'accompagne. Un tel baume aux lèvres d'une femme est parfois suspendu. Parle encore. Il allait poursuivre sa prière quand, descendant du ciel, au prodige inouï, belle comme l'aurore à la fraîche lumière, elle apparut aux yeux du poète ébloui. C'était bien une femme, en effet, mais si chaste, si hautaine et si douce en sa sérénité, que les astres, la terre et la mer sombre et vaste l'accueillirent, surpris, d'un murmure enchanté. Son front semblait trop fier pour aucune couronne. On pressentait, à voir son bras fort et charmant, le geste qui brandit, le geste qui donne, et l'étreinte d'amour au long frémissement. Ses yeux profonds, abîmes de tendresse, devaient, en si doux, avoir connu les pleurs. Ce que nous adorons, nous, si pleins de détresse, a toujours, femme ou Dieu, partagé nos douleurs. Telle elle descendait, merveilleuse figure, devant ses pas s'ouvraient de lumineux chemins, et le poète, atteint par cette clarté pure, enfin cria « Patrie !» et tendit ses deux mains. Oui, dit-elle, c'est moi. Je puis encore, quand toute antique foi qu'un nom sacré décore penche au cœur des mortels, ainsi qu'on voit le soir, à travers les bruines, sur le sommet des monts s'incliner les ruines, des plus hautains castels. Je puis, car nulle bouche encore ne me blasphème, rallumer dans vos seins l'étincelle suprême des éternels espoirs, faire vivre en luttant, faire aimer les supplices, faire braver la mort et trouver des délices, au plus âpre devoir. Je puis, dans les cœurs bas qui rampent près de terre, que le vin des plaisirs chaque jour désaltère, que l'égoïsme clôt, je puis, moi, soulever, pour peu que je le veuille, plus aisément que l'air ne soulève la feuille, un sublime sanglot. Nul œil n'a mesuré le cercle que j'embrasse. Je façonne à loisir le corps, l'esprit, la race et la religion. Mais mon nom te suffit. Je suis pour toi la France. On dirait, n'est-ce pas, l'écho du mot souffrance. Pourtant mon lot fut bon. Il fut bon, étant rue découpé pour ma taille. C'est moi qui vais devant dans la grande bataille du progrès rayonnant. Je veux continuer ce rôle magnifique, et j'ai peur des sommeils obscurs et pacifiques qui règnent maintenant. Élève donc la voix, parle à mes fils, poètes, car je souffre, et, perdu dans le bruit de leur fête, ils ne le savent pas. Parle, ils arrêteront, s'ils voient que mon sang coule dans les tracés chemins où s'engouffre leur foule, et sort fou de leurs pas. Tu leur diras, je vis au nom de la patrie. Frères, entendez-la, c'est elle qui vous prie, ce jour est solennel. Tous vos vices mesquins, race exténuée, effacent lentement, là-haut, dans les nuées, son sourire éternel. Vous avez découvert que l'existence est brève, que la mort, ce néant, succédant ce rêve, n'ouvre rien au-delà. Et vous avez pensé, l'heure présente est bonne, elle seule est à nous, demain n'est à personne. Jouissons, tout est là. Vivre dans le présent, c'est être en décadence. 20 peuples, délaissant leur antique prudence, ont ainsi trébuché. C'est en chantant qu'ils ont glissé dans la nuit noire. De leurs débris encore, ô leçon de l'histoire, l'univers est jonché. Décadence, ô Français, un siècle et peu de choses. Pourtant, depuis 100 ans, quelle métamorphose dans nos vœux, dans nos mœurs. La terre, en écoutant, voilà 100 ans à peine, un jour pris pour des voix d'aube encore incertaines, nos confuses rumeurs. On vit comme un reflet d'éternelle lumière. Nous avions fait soudain rayonner la chaumière dans les champs,
sous les cieux. Nos cœurs, tout enflammés d'intentions sublimes, vers les plus nobles buts et les plus hautes cimes, volaient, audacieux. Jamais à si long trait on n'a bu l'espérance, avec quel front levé, quelle fière assurance, nous parlions de demain. Nous tracions jusqu'à Dieu dans le temps et l'espace, peuple prédestiné, triomphateur qui passe, notre royal chemin. Nous fondions la vertu, l'amour et la justice, nous trouvions de la joie au fond du sacrifice, même sans nul témoin. Nos cœurs se sont lassés de ces biens invisibles. Dans nos seins aujourd'hui, pour qu'ils battent paisibles, il leur faut beaucoup moins. Ah, que ne sommes-nous en ces jours héroïques, morts comme nous savions mourir alors, stoïques, souriant au tombeau, vaincus des rois ligués, écrasés par leur nombre, mais vers les nations tendant à travers l'ombre un immortel flambeau. Ce flambeau, dans nos mains, il vacille, ô mes frères. Non, nous ne sommes plus les soldats téméraires, chantant au bord du Rhin, voulant conquérir moins des villes que des âmes, remplaçant volontiers par des hymnes de flammes les lourds canons d'airain. Sursum corda, là-haut nos cœurs et nos pensées, vers ce ciel rayonnant de nos gloires passées, ce beau ciel radieux, ce ciel de France, où semblait une âme douce, vers qui celui qu'on frappe et celui qu'on repousse tourne toujours les yeux. Hélas, ce ciel profond, l'on vous dit qu'il est vide, que nul Dieu n'y sourit, que votre cœur avide d'espoir vous a trompé. Frères, lorsque sa foi s'éteint, un pays tombe. Voyez donc à creuser, quelle tombe vos bras sont occupés. Mais à l'infini toujours hante nos cœurs frivoles. On dit, je ne crois plus, et devant 1000 idoles, on fléchit les genoux. L'une au moins, patrie, est si pure et si belle, que les siècles ont vu presque abdiquer pour elle, le Dieu fort et jaloux. Le culte des Romains, leur vrai culte, fut Rome, et jamais sentiment ne fit au cœur de l'homme germer rien d'aussi fort. Leur antique vertu rend leur triomphe juste, ils posèrent le trône éblouissant d'Auguste, sur des siècles d'efforts. Nul revers n'abattait leur constance obstinée, imitons-les, ayant notre destinée, cette invincible foi. Notre œuvre vaudra mieux que leur sombre conquête. Sur le cœur qui consent notre puissance est faite, d'amour et non d'effroi. Nous sommes les voyants, les chercheurs, les apôtres, quand c'est nous qui crions « Sursum corda », les autres lèvent un front riant, car ils ont cru soudain voir luire en leurs ténèbres l'étoile qui guidait durant les nuits funèbres les mages d'Orient. Jetons-le donc, ce cri. Les échos des vieux mondes le rediront ensuite avec leur voix profonde. N'ont-ils pas répété après nous, Dieu le veut, dans des âges farouches? Et plus tard, nous avons mis dans leurs 1000 bouches le grand mot liberté. Vers tout ce qui sourit, vers tout ce qui rayonne, vers l'idéal portant l'immortelle couronne, seul Dieu qui nous guida, vers l'art, vers la science aux lueurs souveraines, vers la fraternité, vers la bonté sereine. Français, sursum corda.